Ikutin naman ito sa maluwaan ng kanamang Camarines Sur. Pinungan, ikala ng Presento 60 ng mga gawin ng Macario Adolfo at si Victorio Robles. Naglapok sa barangay Santa Cruz ang industriya ng pagbahan, huli sa nagdadakol na palabakal sa laong kasinruas ng dalawa. Huli kayo, ang nahaniko at sinipapang handicraft, iyo ang opisyal na 1 taon, 1 kwalat ang munisipyo ng Calama. Mga tuga, ang Abanico Festival.
Sa sarong katatagan, maharami sa sarong Mabuksan mo ang ilaw. nag-iirap ang pinakamakusog asin marhay sa pakikipaglaban na si Makusog. Kaiba ang agong asin ang bugtong na aki na si Dimaarong. Itinuklo ni Makusog ang gabos na kadunungan sa Ay, sayang nakapuniliman. aki na naging pamayog daw sa indang sityo sa pakikiiba asin sa pakikipaglaban hanggang sa namigbigan ang daragang si Isaray na nagpalutuo na ang pagkamuot sa sakripisyo para sa lambang sarut. Sa tuyang dalanon ang istorya ng pagkamuot, pakikipaglaban asin pagrihaw ng lugar na binansagang Mount Sarut.